laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi anzala alayna afdala kutubih wa arsala ilayna afdala rusulih wa shara'a lana a'zama shara'i'i dinih wa ja'alana min khayri ummatin ukhrijat linnas wa hadana lima'alimi dinihi alladhi laysa bihi iltibas. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله بلغ رسالة ربه وأدى أمانة خالقه ونصح لأمته وجاهد في ربه تبارك وتعالى حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات ربنا وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وعلى من تمسك بسنته واستنار بنوره واهتدى بهديه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. وبعد، يا أيها الإخوة الفضلاء ويا أيتها الأخوات الفاضلات، أحييكم جميعا بتحية الإسلام، تحية المسلم لأخيه المسلم، تحية أولياء الرحمن في دار الكرامة، قائلا لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأسأل الله جل وعلا بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يرزقنا الإخلاص والتوفيق ويجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم المهتدون بفضله تبارك وتعالى. رأيتي الله سبحانه وتعالى الله عز وجل كانكو الله تبارك وتعالى tippindo e dow meɗen ko ɓuri moƴƴude e defte makko ɗen ɗum woni nde ɗo alqur'anare teddude timmude. O neli e meɗen ko ɓuri moƴƴude e nelaɓe makko ɓen fof woni nelaɗo on muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. kanko allahu tabaraka wa ta'ala o tawni en e ɗeɗo moftede tawata ko kanɗe o ɓurni, o suɓi, o mawnini e dow moftali ɗi o yaltinani yimɓe ɓen ɗi dendanigal majji. O shar'inani en oɗo sharia mo tawata ko kanko ɓuri newade e dendanigal shariaji ɗin, ko kanko ɓuri moƴƴude e dendanigal sharia, ko kanko allahu tabaraka wa ta'ala o shar'inani tagore makko ne. En jarnimo kanko allahu tabaraka wa ta'ala nemindo en ɗiɗo nemaji ɗi tawata ko kanɗe ɓuri mawnude e dendanigal nema, ko kanko jomi meɗen jalla wa ala o neminta jiyaɗo makko. Hara yeso ɗum mi seedike wonde rewetteɗo e gonga ala handuno e dewal ngal foddi e maggal siwana kanko allahu tabaraka wa ta'ala kanko wahda. Mi seedike wonde nelaɗo meɗen on muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ko ɓe nelaɓe jomi meɗen tabaraka wa ta'ala, kono ko ɓe jiyaɓe makko kanko allahu jalla wa ala ɓe rewatake ko ɓe rewayɓe, ko yo ɓe ɗofte iwtire ɓawo maɓɓe, kono non ko wiyete dewal kon ɓe handa e muɗum, ɓe fodda e muɗum. En torki allahu tabaraka wa ta'ala yo ɓeydu mantore nden e dow maɓɓe, o ɓeyda kisangal e dow maɓɓe, kamɓe e kala neɗɗo gomɗinɗo jiyaɗo yimɓe nder suudu maɓɓe,
e dendanigal sahabaɓe maɓɓe ɓen e kala neɗɗanke artuɗo no nyentina oɗo sunna maɓɓe ha nyalande dargal. Haray si ɗum feƴƴi ko onon yo siɓɓe tedduɓe bandiraɓe tedduɓe, haray mi hiwrike on nduɗo hiwrandu islam, hiwrandu neɗɗo julɗo wonande siɗɗo makko julɗo, hiwrandu ndu jomi meɗen tabaraka wa ta'ala o waɗani ɗum ɓeɗo waliyaɓe makko, yiɓɓe makko, ɓe o ɓannika makko kanko Allahu tabaraka wa ta'ala. O waɗani ɓe nduɗo hiwrandu ka nder aljannaji makko kanko subhanahu wa ta'ala. Ara mi torike mo kanko Allahu jalla wa ala yo o waɗu en e ɓen waliyaɓe makko, e ɓen subaɓe makko, e ɓen yiɗaɓe makko, ɓe kanko Allahu o dandata lette makko ɗin adna e lahara, o nemina ɓe nemaji makko ɗin adna e lahara. Aray si ɗum feƴƴi mi torike jomi meɗen tabaraka wa ta'ala kanko wawuɗo jogiyon yo arsiku en laɓɓinangol mo kanko subhanahu wa ta'ala e dendanigal fiyakuji meɗen ɗin. O arsika en kadi hawrodirgol e nelaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ɗum woni feppodirgol e sunna maɓɓe on kamɓe nelaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mi torike mo kanko Allahu tabaraka wa ta'ala yo waɗu en e ɓe yimɓe ɓe tawata ko heɗoteɓe yewtere, ɓe sendidira yewtere nden ko ɓuri moƴƴude e mayre kon e ko moƴƴi kon, ɓe jogito ko ɓuri e moƴƴude kon, ko wannon ko ɓe woni yimɓe ɓe tawata ko yimɓe ɓe Allahu tabaraka wa ta'ala fewni ɓen, ko ɓen kanko Allahu tabaraka wa ta'ala o wi ulaika alladhina hadahumullahu wa ulaika hum ulul albab, ko ɓe woni ɓe kanko Allahu tabaraka wa ta'ala o fewni ɓen, ko ɓe woni jomiraɓe haqqillaji ɓen. Jonnon sabaneɗe maɗum ɗo ɓe woni ko kamɓe woni almuhtaduna bi fadlillahi tabaraka wa ta'ala. Aray insha Allahu tabaraka wa ta'ala wano ahodirnoɗen non e oɗo kikiɗe tedduɗo e ɗiɗo waktuji ɗi tawata ko waɗaɗi barki immorde ka jomi meɗen tabaraka wa ta'ala. Yewtere meɗen nden e oɗo kikiɗe o yiloto e oɗo unwan, ɗum woni attamassuku bilkitabi wassunnati ala fahmi sahabati wattabi'in. Jogitagol ndeɗo deftere Allahu tabaraka wa ta'ala woni ndeɗo alqur'anare teddunde, kañumma e sunna nelaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, tawa kono ɓeɗo sahabaɓe nelaɗo alayhi salatu wassalam ɓe famiri non e no ɓeɗo jokkituɓe ɓe ɗum woni janganakuɓe maɓɓe ɓen kamɓe ɓeɗo sahabaɓe no kamɓe kadi ɓe famiri non. ɓe gandi e wuri hande e yaasi mo tawata ko yaasi mo fiyake muɗum anini, mo fiyake muɗum mapini moƴƴa, sabaneɗe ma non tawuɗe hande feddeji ɗi tawata ko dambitiɗi ɗin e kaɗo dina islam ko feddeji ɗi tawata ko ɗuɗuɗi moƴƴa, feddeji ɗi tawata ko sakiɗi moƴƴa. Ɗiɗo feddeji si tawi hawri en taskike en dari en tawai goto kala e ɗiɗo feddeji no nodditaɗe wonde ko kañum woni e hoore gonga on, ko kañum woni e hoore lawol ngol tawata ko weltinaygol Allahu tabaraka wa ta'ala ngol, ko kañum woni e lawol ngol nelaɗon alayhi salatu wassalamu wonno e muɗum ngol, ko kañum woni e lawol ngol tawata ko yahay ngol haka aljannaji makko kanko Allah subhanahu wa ta'ala. ɗum ɗo noon ko hunde nde tawata si tawi hawri neɗɗanke on o yilti gite ɗen o dari moƴƴa, o tawai ko hunde mapinde, ko hunde nde tawata ko aninde. Joni e hino feddeji ɗin ɗi ɗuuɗi ɗi sakike moƴƴa, wondude ɗum ɗo fu si en dari en tawai gandal ngal sayi kala sayi ngal ɓurtai woni fanɗude, yimɓe ɓe tawata ko wonɓe yangade fi famugol kaɗo dina, sen dari en tawai nyande fini weti o ɓeɗo ko yimɓe ɓe tawata ko wonɓe e ɗuytaɗen, ko yimɓe ɓe tawata ko wonɓe e fanɗude. haralem si tawi hawri en yiltitike en dari ko wiyete kon alkitabu wassunna bi fahmi as-sahaba, bi ma'na ndeɗo deftere Allahu tabaraka wa ta'ala kañum may sunna nelaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, hara kono sahabaɓe ɓen ɓe famiri non
ko ɗum ɗo wiyete al islamu al haqiqiyu, ko ɗum ɗo woni islamu tigi tigijo mo allahu tabaraka wa ta'ala o neliri on nelaɗo meɗen on muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. si tawi hawri en dari moƴƴa ɗiɗo feddeji, se dari wana shi'a arrawafida, kañum may ɓeɗo khawarij, kañum may mu'tazila, kañum ma e jahmiya, kañum ma e murji'a e feddeji muɗum, kañum ma e ɓeɗo sufiya e turukuji muɗum e ko nandi e sifa ɓeɗo fu e yimɓe ɓe tawata ko yimɓe ɓe andanɗa hoore maɗa ko dambitiɓe e kaɗo dina hande, tawi goto kala e maɓɓe no nodditade wonde ko kañum woni e hoore oɗo gonga. si tawi hawri a dari ɓeɗo a tawi goto kala e maɓɓe ko woni wiwde ko alkitabu wassunna, goto kala e maɓɓe ko woni e wiwde ko ndeɗo deftere allahu tabaraka wa ta'ala kañumma e sunna nelaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. tawi noon wiwgol tun alkitab watta ɗon assunna hatta ɗon ɗum ɗo tun yonata neɗɗanke on, ko be kanko neɗɗanke on o jogito alkitab o jogito assunna, tawa wana kanko woni ko famani hoore makko aslan, balko ko sahabaɓe ɓen ɓe fami kon aslan, ko ɗum ɗon kanko e hoore makko woni ko o famirta alkitab kañum may assunna. wana sheikh al albani ɓe makiri noon alayhi rahmatullah, ɓe maki wonde tugale ɗen koɗe tati, feddeji ɗi tawata ko majjuɗi ɗin ɓe jogiti tugale ɗiɗi, amma ahli sunnati wal jama'a kamɓe ɓe jogiti tugale ɗen ɗe tati non ɓe fewiri sabanede ma muɗum. ɓe maki tugalal aranangal ko alkitab, tugalal ɗimmangal ko assunna, tugalal tammangal ko fahmu ɓeɗo ɓe tawata ko salafuna salih. ɓe maki tugalal aranangal ko ɗum woni deftere allahu tabaraka wa ta'ala nden, tugalal ɗimmangal ko ɗum woni sunna nelaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, tugalal tammangal non ko yo taw on qur'ana kañum may on sunna ko famirte kono ɓeɗo sahabaɓe nelaɗo alayhi salatu wassalamu ɓe famiri non. idan ahlu sunnati wal jama'a kamɓe ko ɗum ɗon woni ko ɓe jogiti, ko ɗum waɗi ha si tawi hawri kamɓe ɓe woni ngal ɗo dental ngal tawata ko fewugal ngal, ɓe woni dental ngal tawata ko feppodirgal ngal e nelaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, kamɓe e ɓeɗo sahabaɓe maɓɓe tedduɓe. haray non ɗum ɗo ko hunde nde tawata la shakka yimɓe ɓen no duwa nde andinede fewnɗo hattirde andingol. ko waɗi noon si tawi hawri en darti hande en tawa yimɓe ɓurɓe ɗuɗude ɓen jogitagol ndeɗo deftere allah e jogitagol oɗo sunna nelaɗo on sallallahu alayhi wa sallam no ɓeɗo sahabaɓe ɓe famiri non, ɓurɓe ɗuɗude ɓen hande no ɓoori ɗum ɗo hattirde ɓoragol, bal ɓurɓe ɗuɗude ɓen no fami wonde jogitagol ɗum ɗon ko sattinagol kadina, ko fawtagol ko allahu tabaraka wa ta'ala fawaɗum. si tawi kadi hawri a janniɗo yimɓe ɓen a noddiɓe e ɗum ɗon a yamiriɓe jogitagol ɗum, yimɓe ɗuɗuɓe no fami wonde an ko a sattinowo kadina, ko a wonɗo fawde yimɓe ɓen ko allah azza wa jalla fawaɓe, ko a wonɗo fawde yimɓe ɓen ko nelaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallama fawaɓe. ko ɗum ɗo woni alhaali o ɗum waɗi yimɓe buy jogiti fina tawa, yimɓe buy jogiti famuji muɗum kañum ɗi famini tele allahu tabaraka wa ta'ala kaɗo dina makko o nelu nelaɗo alayhi salatu wassalam, o tippini ndeɗo qur'anare e hoore maɓɓe, kanko allahu azza wa jalla o yamiri en wonde yen jogito kañum deftere makko nden e sunna nelaɗon alayhi salatu wassalam no ɓeɗo sahabaɓe ɓe famiri non. jom meɗen tabaraka wa ta'ala o jantanike en fiyake ndeɗo qur'anare, kanko allahu tabaraka wa ta'ala o sifinde sifa mawnuɗo, o sifinde sifa tedduɗo, o wi inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira wa anna alladhina la yu'minuna bil akhirati a'tadna lahum adhaban alima. kanko allah azza wa jalla o wi inna hadha alqur'an, o wi no ndeɗo qur'anare ɗum woni ndeɗo deftere nde men tippini e moɗon onon ndeɗo mofte muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o wi ndeɗo yahdi lillati hiya aqwam, ndeɗo hinde fewna faade e ngol lawol ngol tawata
ko kangol ɓuri fewude ayili tariqati allati hiya aqwam hinde feuna fade e ngol lawol ngol tawata heɓotako lawol fewugol ha hewtitingol ɗon balko ngol ɗon woni lawol ngol tawata ko lawol foccingol yahaygol ngol haka aljannaji. idan kanko Allahu tabaraka wa ta'ala madama o yamiri en wonde yen jokkugol ɗo lawol ngol tawata ko lawol fewugol o holli en non wonde konko naɓata en ha hewten e ngol ɗon lawol konko tawata si en jogitike en wonay jokkuɓe ngol ɗon lawol o holli en wonde ko ɗum woni ndeɗo alqur'anare teddunde. kanko Allahu azza wa jalla o wi inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. o wi ndeɗo qur'anare dey pellet tabiti hinde fewna e ngol lawol ngol tawata ko kangol woni ɓurgol fewude e laawi ɗin ɗi dendanigal majji. kanko Allahu azza wa jalla ko sabu tawde ndeɗo qur'anare ko ni nde wayi ko sabu tawde kanko Allahu azza wa jalla o yamiri en jogitagol kañum ngol ɗo lawol si kanko Allahu jalla wa ala o yamiri en kadi e nokkeli hewuɗi wonde ndeɗo qur'anare ko yen eto jogitoɗe ndeɗo. kanko Allahu jalla wa ala o wi wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. o wi on fu moɗon howitore ngol ɗo ɓoggol Allahu tabaraka wa ta'ala hara on feccaki on sertale. ngol ɗo ɓoggol makko kanko subhanahu wa ta'ala wano tabitiri non Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu kañum may imam Mujahid ɓe maki wonde ko fanda e hablullahi ɗo ko ɗum woni alqur'an ndeɗon alqur'anare teddunde. Allahu tabaraka wa ta'ala o wi wonde yen howitor ndeɗo qur'anare yen jogito ndeɗo qur'anare yen waɗu ndeɗo qur'anare almami meɗen yen iwtir ɓawo ndeɗo qur'anare yen ɗofto ko woni kon e ndeɗo qur'anare wata en lundo kañum ndeɗo qur'anare. kanko Allahu jalla wa ala o yamiri en ɗum on waɗi si tawi kanko jomi meɗen tabaraka wa ta'ala e aya go o wi ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya'a qalilan ma tadhakkarun. kanko Allahu azza wa jalla o wi hey ko onon yo mofte Muhammad alayhi salatu wassalam jokke ko tippina e hoore moɗon immorde ka jomi moɗon tabaraka wa ta'ala. Allahu azza wa jalla ko atti tippinde e nelaɗon alayhi salatu wassalamu ko alqur'an o hikkintini ɗon kanko Allahu azza wa jalla as-sunnah. jo meɗen tabaraka wa ta'ala tippini e nelaɗon alayhi salatu wassalamu piiji tati ko wiyete kon alqur'an kañum may al ahadithu al qudusiyya e ko wiyete al ahadithu annabawiyya. ma'ana muɗum jomi meɗen tabaraka wa ta'ala o tippini ndeɗo qur'anare e nelaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o tippini ɗeɗo hadisaje makko kanko Allahu tabaraka wa ta'ala ɗe tawata wanaɗe qur'an kono ko wahyu mo kanko Allahu jalla wa ala o tippini e nelaɗo alayhi salatu wassalam ko wana non o tippini ɗeɗo hadisaje ɗe tawata ko al ahadithu nabawiyya ɗen ɗon Allahu azza wa jalla o wahyinay ma'ana on e nelaɗo alayhi salatu wassalam nelaɗo on ɓe makaɗe konguɗi ɗin ko immorde e maɓɓe mana muɗum ko kamɓe woni wolude hurufaje ɗen kono non wahyu on ko immorɗo ka Allahu tabaraka wa ta'ala. idan ɗiɗo piiji tati kanko Allah azza wa jalla o wi yen jogitoɗi o wi ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum o wi jokke dey ko tippina e hoore moɗon ɗo immorde ka jumi moɗon ɗum woni alqur'an wal ahadithu alqudusiyya wal ahadithu nabawiyya. o wi wala tattabi'u wata on jokku min dunihi konko tawata ko wona ɗum ɗon awliya'a weldiɓɓe moɗon e yiɓɓe moɗon ko ɓe woni on e sincande e laawi ko ɓe woni on e sincande e faamuje. Allahu wi qalilan fanɗi ha feƴƴiti ma tadhakkarun ko wonɗon e wajitane onon ɓeɗo yimɓe sabanede ma tawde on tippinanama peewal immorde ka jomi moɗon tabaraka wa ta'ala on tertike ngal ɗon peewal on yehi on jokki faamuji yimɓe goo ɓe andanɗa hoore maɗa kamɓe hoore maɗa wana ɓe hiwaɓe ko ɓe marirɓe haqqille no marirɗon haqqille non. Allahu azza wa jalla o wi
wonde ko pellet laawol fanni ha kisal fe'iti ko laawol wonɗon e peewal e wajitade ɓantal. kon. kanko jom meɗen tabaraka wa ta'ala o waɗani en moƴƴere meɗen nden nde dendanigal mayre e jogitagol ndeɗo qur'anare makko kanko Allah subhanahu wa ta'ala. oɗo waɗi nelaɗo on tigi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. kanko jomi men o wiɓe fastamsik billadhi uhiya ilayka innaka ala siratin mustaqim. o wi ko ayyo muhammad alayhi salatu wassalam, wakkilo dey jogitoɗa ko wona e wahyinede e hoore maɗa. jogito alqur'an, jogitoɗa assunna, jogitoɗa ko min woni e wahyinde e hoore maɗo dendanigal muɗum, ko wannon pellet no an hiɗa e hoore laawol ngol tawata ko laawol fewugol, laawol ngol tawata ko laawol yahaygol haaka aljannaji. laawol ngol tawata ko yahaygol ha ngol hewtinoyama ka aljannaji makko kanko Allahu tabaraka wa ta'ala. idan jomi meɗen tabaraka wa ta'ala o yamiri en wondema yen yentin nelaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. ɓawo o yamirde en kanko Allahu yen ɗoftomo. ndaren ka nder qur'anare teddunde no heewi ka jom meɗen tabaraka wa ta'ala yamirta en ɗoftagol mo o yamira en ɗoftagol nelaɗon alayhi salatu wassalam. Allah azza wa jalla o wi ya ayyuha alladhina amanu ati'u allaha wa ati'u rasula wa ulil amri minkum wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila allahi war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khayrun wa ahsanu ta'wila. kanko Allah azza wa jalla o wi hey ko onon yo gomɗinɓe, o wi ɗofte Allahu tabaraka wa ta'ala. siɗe wolde fi ɗoftagol mo kanko Allahu tabaraka wa ta'ala ɗum ma'ana muɗum ko honɗum ko attamassuku bil qur'anil karim, ko ɗum woni jogitagol ndeɗo qur'anare teddunde. ko o yamiri kon ton on tigi immo darano, ko o haɗi kon ton on tigi woɗɗito hattirde woɗɗitagol. o wi wa ati'u rasula, ɗoftoɗon nelaɗo on kadi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. si tawi hawri innama ta'atu rasuli sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ko ɗum woni attamassuku bi sunnati, ko ɗum woni jogitagol sunna nelaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. idan kanko jomi meɗen ko wi ya ayyuha alladhina amanu ati'u allaha wa ati'u rasula, ma'ana muɗum ko tamassaku bi kitabillah wa tamassaku bi sunnati rasulihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. ko jogite deftere Allahu tabaraka wa ta'ala nde woni ndeɗo qur'anare, jogitoɗon sunna nelaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. ko wana non kanko Allahu tabaraka wa ta'ala o wi e aya go ya ayyuha alladhina amanu ati'u allaha wa rasulahu wala tawallaw anhu wa antum tasma'un. kanko Allah azza wa jalla o wi hay ko onon yo gomɗinɓe, ɗofte Allahu tabaraka wa ta'ala, ɗoftoɗon nelaɗo makko on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. wata on huccitu ɗuroɗon nelaɗo makko on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, lundoɗon ɓe lutodiron e maɓɓe. ati'u allaha wa rasulahu, ɗofte Allahu ndu woni jogite qur'anare makko nden, ɗoftoɗon nelaɗo makko on sallallahu alayhi wa sallam, ɗum woni jogitoɗon sunna maɓɓe on. o wi wata on huccitu lutodiron e nelaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. wa antum tasma'un, tawale pellet hiɗon nande ɗeɗo ayaje qur'ana ko wona ɗon e janganede kon, hiɗon nande ɗiɗo sunnaji nelaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallama ko wona ɗon e janganede kon. ko wana non kanko jomi meɗen tabaraka wa ta'ala o wi kadi ya ayyuha alladhina amanu ati'u allaha wa ati'u rasula. o wi kanko Allahu tabaraka wa ta'ala wala tubtilu a'malakum. Allah azza wa jalla wi hey ko onon gomɗinɓe, ɗofte Allah subhanahu wa ta'ala ɗum woni jogite qur'anare makko nden, o wi ɗoftoɗon nelaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ɗum woni jogitoɗon sunna maɓɓe on. o wi wala tubtilu a'malakum, wata on bonnu golleji moɗon ɗin. bonniron ɗi honno lutodirgol e qur'anare nden, bonniron ɗi honno lutodirgol e sunna maɓɓe on kamɓe nelaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. kanko jomi meɗen
o yamiri en ɗo kani jogitagol qur'an e jogitagol sunna. O rentini en lundagol qur'ana kenyumma e sunna. Kanko Allahu tabaraka wa ta'ala o noddi en kadi e aya go o wi ya ayyuha alladhina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idha da'akum lima yuhyikum. Kanko Allahu tabaraka wa ta'ala wi hey ko onon yo gomɗinɓe. Ndaren ɗum ɗo oɗo ya ayyuha alladhina amanu ko onon yo gomɗinɓe. Jomi men o takka ɗo yen ɗofto mo ɗoftoɗen nelaɗo ɗum ɗo no ɗuuɗi ka nder qur'anare makko teddunde. Jonnon nduɗo noddandu ndu tawata ko noddirandu teddungal, noddirandu mauningol, noddirandu hittingol. Kanko Allahu tabaraka wa ta'ala ko nduɗo woni noddandu ndu tawata ko ndu o noddi enen ɗeɗo mofte nelaɗo alayhi salatu wassalam tawi mo takki e mayru yurmede, himo takki e mayru hinnare, himo takki e mayru teddungal. Ko nduɗo wi'ete nida'u arrahmani li ahli l-iman. Ewnandu oɗo mo tawata ko huɓa yurmedejo on wonande ɓeɗo yimɓe ɓe tawata ko yimɓe gomninɓe ɓen. Kanko Allahu tabaraka wa ta'ala ko nduɗo ewnandu ewniɓe. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu ka hollugol wonde nduɗo ewnandu no mauni, ka hollugol wonde nduɗo ewnandu no teddi, ɓe maki idha sami'ta allaha yunadi bi qawlihi ya ayyuha alladhina amanu fa asghi ilayhi sam'a fa imma khayran tu'maru bih wa imma sharran tunha anhu. Kamɓe ibnu mas'udin ɓe maki radiyallahu an ɓe maki si anani Allahu tabaraka wa ta'ala himo ewnora ndun ewnandu makko ya ayyuha alladhina amanu. Ɓe maki haray nattu nanɗe maɗa ɗen e noppi maɗa ɗin fewtina ɗum. Wannon ko gotel e piiji ɗiɗi maunuɗin woni ko wonaɗa e fewtinede, ko imma moƴƴere nde kanko Allahu azza wa jalla o wonma yamirde nde tawata ko naɓayde maka aljannaji makko, walla bone mo tawata komo kanko Allahu azza wa jalla o wonma haɗude tawa on ko ɗowaynoɗoma o naɓama o soggama ha o hewtinoyama ka giiteli makko kanko Allahu azza wa jalla. Ko ɗum waɗi neɗɗo gomɗinɗo si tawi hawri o hewti e aya ka Allahu tabaraka wa ta'ala wi ya ayyuha alladhina amanu, himo hani taskade on ɗon aya tasakuye maunuɗo. Himo hani kanko neɗɗanke on artirde haqqille makko ɗen e fondo makko ngol. Jom meɗen tabaraka wa ta'ala o wi ya ayyuha alladhina amanu ko onon yo gomɗinɓe istajibu lillah, note Allahu tabaraka wa ta'ala, walir rasuli, noto ɗon nelaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ya ayyuha alladhina amanu stajibu lillahi walir rasuli idha da'akum lima yuhyikum. Kanko Allahu tabaraka wa ta'ala o yamiri en yen noto mo. Ko honno notortemmo? Ko jogitagol ndeɗo deftere makko, ndeɗo alqur'anare teddunde nde kanko Allah azza wa jalla o tippine dow meɗen. O yamiri en yen noto nelaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Notorenɓe honno jogitagol oɗo sunna maɓɓe kamɓe nelaɗo on alayhi salatu wassalam. Ay ko kamɓe nelaɗo alayhi salatu wassalamu ɓe yamiri en jogitoɗen ɗum hattirde jogitagol, ko ɓe haɗi en woɗɗitoɗen ɗum hattirde woɗɗitagol. Ɗum waɗi kanko jom meɗen tabaraka wa ta'ala o yamiri en e aya go kadi o noddi en ɗon kadi noddandu teddudu. Nduɗo noddandu ndu tawata ko noddandu maunudu ndun. O wi ya ayyuha alladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasulih. O wi wattaqullaha. Kanko Allahu tabaraka wa ta'ala o wi hey ko onon yo gomɗinɓe, wata on ardin hay e hunde yeso Allahu tabaraka wa ta'ala e yeso nelaɗo makko on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ay ma'ana muɗum wata on lundo ndeɗo qur'anare makko, wata on lundo oɗo sunna nelaɗo makko on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ndaren moƴƴa wana Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma ɓe firiri non oɗo aya. Ɓe maki ma'ana makko on ko la taqulu khilafa alkitabi was sunnah. Ɓe maki wata o wowlu dey ko lundi ndeɗo deftere Allah e ko lundi oɗo sunna nelaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mana muɗum si tawi hawri o wowli ko lundi ndeɗo deftere Allah, o wowli ko lundi
oɗo sunna nelaɗo on sallllahu alayhi wa alihi laawol wa kisal sallam ko hara o laawol waɗi peewal hoore e yeeso ɓantal. allahu on e yeeso nelaɗo on sallllahu alayhi wa alihi wa sallam. imamu al-Qurtubi ɓe maki rahmatullahi alayhi ka firgol aya on ɓe maki ma'ana makko ko la tuqaddimu qawlan wala fi'lan ala qawli llahi wa ala qawli wa fi'li rasulillahi sallllahu alayhi wa alihi wa sallam. ɓe maki ma'ana aya on ko wonde wata on ardin konngol e gollal e yeeso konngol allahu tabaraka wa ta'ala ngol. wata on ardin konngol e gollal e yeeso konngol kanyumma e gollal nelaɗo makko on sallllahu alayhi wa alihi wa sallam. ay ma'ana muɗum wata on wonu yimɓe ɓe tawata ko on bugotoɓe qur'ana ɓawo moɗon, wata wonu yimɓe ɓe tawata ko on bugotoɓe ono sunna ɓawo moɗon. bal waɗe qur'ana e sunna almami moɗon, iwtiron ɓawo qur'ana e sunna, jogitoɗon ndeɗo qur'anare kañum may oɗo sunna. ko ɗum ɗo woni konko tawata koko yamiraɗon ko. idan haray enen ɗeɗo mofte nelaɗo on sallllahu alayhi wa alihi wa sallam moƴƴere meɗen nden dendanigal mayre ko si tawi hawri en bugaki ndeɗo deftere allahu tabaraka wa ta'ala ɓawo meɗen, si tawi hawri en bugaki sunna nelaɗo on sallllahu alayhi wa sallam ɓawo men. ko non allahu tabaraka wa ta'ala ko honnum o wi en wonde o ma kana li mu'minin, kanko allahu tabaraka wa ta'ala o wi wa ma kana li mu'minin, dagantako gomɗinɗo hay e goto, dagantako gomɗinɗo gorko hay e goto, dagantako kadhalika gomɗinɗo kadi sonnajo hay e goto, si tawi allahu tabaraka wa ta'ala o nyawi nyawore ha gasi nelaɗo makko on sallllahu alayhi wa alihi wa sallama kamɓe kadi ɓe nyawi nyawore ha gasi, nde o arata o ɗetta nyawore allahu nden o waɗa sera, o ɗetta nyawore nelaɗo on sallllahu alayhi wa sallama o waɗa sera, o suɓo nyawore nde kanko o yarata e hoore muɗum, o suɓano hoore makko lawol ngol o yata e muɗum. wa ma kana li mu'minin, dagantako oɗo neɗɗo, par ce que oɗo wama kana ko ma'ana muɗum wama yajuz, ay dagantako mo kanko neɗɗo mo tawata ko neɗɗo gomɗinno. naren allahu tabaraka wa ta'ala o wi'ali en wonde wama kana li insanin, o wi'ali dagantako oɗo mo tawata ko ɓandinke. ko wana non kanko allahu azza wa jalla o wi'ali wama kana li abdin, dagantako oɗo mo tawata ko jiyaɗo. bal allahu subhanahu wa ta'ala o sifi neɗɗanke on ɗon sifa mo tawata ko sifa teddungal, kanko jomi meɗen tabaraka wa ta'ala o noddiri moɗon noddandu ndu tawata ko noddandu teddungal. wama kana li mu'minin, dagantako oɗo neɗɗo mo tawata ko neɗɗo gomɗinɗo gorko, wala mu'minatin, wana kadi oɗo mo tawata ko gomɗinɗo mo tawata ko gomɗinɗo sonnajo, idha qada allahu wa rasuluhu amran, si tawi allah azza wa jalla e nelaɗo makko on ɓe nyawi nyawore ɓe suɓike lawol, nde kanko e hoore makko an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, nde latantoɓe kamɓe ɗiɗo nde ɓe suɓoto ko ɓe rewira allah azza wa jal, ma nde ɓe suɓoto lawol ngol ɓe jokkata, ɓe natira e ngol ɗon, ɓe rewa e ngol ɗon, ɓe haɓɓito wonde ko ngol ɗon woni ngol ɓe dininortangol. allah azza wa jalla o wi ɗum ɗo dagotako few, ɗum ɗo ko hunde nde tawata nde dagotako. kanko allahu tabaraka wa ta'ala waɗi si tawi hawri o holli en wonde kala neɗɗo lundiɗo ndeɗo qur'anare, o lundi oɗo sunna, haray allahu tabaraka wa ta'ala no kambani mo kambamo walanaɗo. allah azza wa jalla o wi wonde wa man ya'si llaha wa rasulahu wa yata'adda hududahu o wi yudkhilhu naran. kanko allah azza wa jalla o wi wonde kala neɗɗo lundiɗo mo kanko allah, ay ɗum woni kala neɗɗo lundiɗo ndeɗo qur'anare makko, o lundi nelaɗo on alayhi salatu wassalam, ɗum woni kanko neɗɗanke on o lundi sunna nelaɗo on sallllahu alayhi wa alihi wa sallam, kanko joni ɓen o wi wa yata'adda hududa, o dari o jaggiti keeri makko ɗin ɗi allahu keranimo ɗin ka qur'an e ɗi allahu keranimo ɗin ka sunna nelaɗo alayhi salatu wassalam,
jomi men wi wata o waɗu ɗum ɗo o tewi o waɗi, jomi men wi yo accu ɗum ɗo kanko neɗɗanke on o tewi o waɗi, jomi meɗen tabaraka wa ta'ala o wimo wonde yo waɗu hunde kani o tewi pas o acci waɗugol nden ɗon hunde. Kadhalika nelaɗo alayhi salatu wassalam ɓe yamiri mo yo waɗu o sali wadde, ɓe haɗi mo o sali haɗitade, o keri ɗin ɗi Allah azza wa jalla kerani mo ɗin, kanko neɗɗo o tewi pas o jaggiti ɗiɗo o yautini, kanko Allahu o wi wonde yudkhilhu naran, oɗo neɗɗo o kambanimo wonde o nadoyaymo e ɗiɗo giteli makko kanko subhanahu wa ta'ala, haray en torike mo yo o dandu en ɗum ɗo. Kanko Allahu jalla wa ala o wi en wonde si tawi hauri en ari lurrude, wannan himo andi wonde pellet lurral aray e ɗeɗo mofte nelaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Lurral aray kanko jom meɗen o wi si tawi en ari lurrude ye yiltito jogito ɗen ka o waɗi pewal ngal ɗon. Allahu tabaraka wa ta'ala o wi wa in tanaza'atum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. O wi si tawi hauri on ali lurrude onon ɗeɗo mofte Muhammad alayhi salatu wassalam, haray yilte lurral moɗon ngal ruttoɗon onon tegi ka deftere Allahu tabaraka wa ta'ala e ka sunna nelaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ko wannun ko ɗon pewal ngal woni, ko ɗon Allah subhanahu wa ta'ala o waɗi ngal ɗo pewal. Idan haray ndeɗo qur'anare kañum may oɗo sunna, ɗiɗo ko piiji ɗiɗi ɗi tawata en wawata wonde ɓawo majji. Si tawi hauri en acci ɗiɗo en lundike ɗiɗo, haray ko en wattu ka haqqille meɗen ko pellet en wona e ngol ɗo lawol ngol tawata ko lawol fewugol ngol. Kono lawol fewugol ngol Allahu tabaraka wa ta'ala o waɗi ɗum honnu koko nelaɗo o woni noddude muɗum kon sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ko ɗum ɓe woni noddude muɗum ko alkitabu was sunna, ono kamɓe nelaɗo alayhi salatu wassalam ɓe makerani en non e oɗo hadithe mo tawata ko hadith Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, ɓe maki taraktu fikum ayyuha nnas ma in i'tasamtum bihi falan tadillu abadan, ɓe maki kitab Allahi wa sunnata nabiyihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kamɓe nelaɗo alayhi salatu wassalam ɓe maki wonde mi acci e moɗon ko onon yo yimɓe, piiji ɗi tawata ko piiji ɗiɗi, ɗiɗo fodde hiɗon hiwitori, ɗiɗo fodde hiɗon jogiti, ɗiɗo on majjata few. Ɓe maki ɗum ko deftere Allahu nden kañum e sunna nelaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Oɗo ko hadith mo tawata Sheikh al-Albani iɓe sellinimo ka sahihu targhib. Kamɓe nelaɗo alayhi salatu wassalam ɓe holli en wonde si tawi hauri hiɗen fala wonde e pewal ngal, en fala ka majjude, haray ko ye wakkilo hattirde wakkilagol jogito nen kañum ndeɗo deftere Allahu tabaraka wa ta'ala, kañum may oɗo sunna nelaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kamɓe nelaɗo alayhi salatu wassalam ɓe makani en wono ardi non e oɗo hadith Irbad ibn Sariyata radiyallahu anhu, ɓe holli e yaltirgal ngal yaltirte ngal si tawi hauri lurre ɗen ɗe ari ɗuɗuɗe. Hadith mo tawata Imam Ahmad no fillimo ka musnad, kadhalika Imam Abu Dawud Imam Tirmidhi ɓeno kadi goto kala e maɓɓe no fillimo ka sunan muɗum, Imam al-Hakim no fillimo ka mustadrak, Sheikhuna al-Albani alayhi rahmatullah ɓe sellinimo ka silsilatu as-sahiha. Oɗo Irbad ibn Sariyata radiyallahu anhu ɓe maki wonde salla bina rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dhata yawmin thumma aqbala alayna fawa'adana maw'idatan baligha dharafat minha al-uyun wa wajilat minha al-qulub فقال قائل يا رسول الله كأن هذه موعظة مودع فماذا تعهد إلينا؟ فقال أي الرسول صلى الله عليه وسلم أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة. بماكي وإن تأمر عليكم عبد فإنه من يعش منكم بعدي فسيرى اختلافا كثيرا فعليكم بسنتي
wa sunnati alkhulafai arrashidin almahdiyin tamassaku biha wa addu alayha binnawajiz wa iyyakum wa laawol muhdathati kisal al-umur ko fa laawol inna peewal kulla e ɓantal. muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah. Irbad ibn Sariyata ɓe maki radiyallahu an wonde ñande go nelaɗo on sallallahu alayhi wa sallam julniɓe wono ardi non e riwaya goo ko julde subaha nden. Yeso ɗum kamɓe nelaɗo alayhi salatu wassalam ɓe fewti ɓe kamɓe sahabaɓe ɓen ɓe waaju yottigu gite wulli ko wana non ɓerɗe ɗen e hoore muɗum ɗe huli. On zati ɓe maki neɗɗo go wi'i e riwaya go ɓe maki me wi'i ko onon yo nelaɓe Allah nguɗo waaju non no waywa waaju on mo tawata ko wonno e waynitade wondiɓɓe muɗum. Joni wasiyemen onon nelaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, nelaɗo on maki mi wasiyike on kulol Allah kañum e nanugol e ɗoftagol wonande lamɓe moɗon ɓen fodde ɓe yamirali on ko lundi sharia. Ɓe maki ande wonde kala e moɗo wuruɗo ɓawo an gurnan jutuɗan o aroya yiwde lurre ɗe tawata ko ɗuɗuɗe moƴƴa e nder mofte ande. Ɓe maki si ɗum no waɗi haray waɗɗike on dey haray bi ma'ana mi waɗɗini e dow moɗon jogitagol sunna an on e sunna ɓen ɓe tawata ko lontiɓe lan fewɓe moƴƴuɓe ɓen. Ɓe maki jogite ɗum dey ngatiron ɗum ka ƴakkirɗe moɗon piiji ɗi tawata ko sincaɗi ɗi tawata mimmi yamirali on ɗum kadi andiraka wondiɓɓe an ɓen wata on memu ɗum ko ɗum woni bid'aji ɗin ko waɗi non ɗin ɗi dendanigal majji ko ɗi majjereji. Bid'aji ɗin dendanigal majji kadina ko ɗi majjereji. Ndaren nelaɗo alayhi salatu wassalam ɓe humpiti en e oɗo hadise maɓɓe wonde lurre ɗen ɗe ɗuɗai ko pellet ko ɗum yiwɗen ɗo e oɗo zaman meɗen hande. Kono alhamdulillah kamɓe nelaɗo alayhi salatu wassalam ɓe holli en makhraj ko lawol hongol yaltirten fiye wonu e peewal ngal. Ɓe maki ko en jogi to sunna maɓɓe on ɗum woni honnum deftere Allahu nden e konko ɓe wonno e hoore muɗum ɓe watti ɗon e sunna ɓeɗo lontiɓe ɓe fewuɓe wa Abubakar kañum mai Umar e Uthman e Ali ɓeɗo woni al-khulafa ar-rashidun. Nelaɗo alayhi salatu wassalam ɓe maki tamassaku biha jogitore ɗum juuɗe moɗon nden dey ha ngaɗa ngay. Ɓe maki wa addu alayha bin nawajiz wuren ngatire ɗum kadi ƴakkirɗe moɗon ɗen fi honɗum fi wata on accitu ɗum ko wannon kala ko neɗɗo on ngatiri ƴakkirɗe makko ɗen ɗon haray o jogitike ɗum ɗon hattirde jogitagol. Kamɓe nelaɗo alayhi salatu wassalam ɓe tindini en ko honto woni yaltirgal ngal ɗum woni jogitagol honɗum al-Qur'an e jogitagol as-sunna ka e hoore faamu ɓeɗo sahabaɓe maɓɓe kamɓe nelaɗo alayhi salatu wassalam. Ko wana non si tawi hawri en dari hadithul firaqi hadith Abi Hurairata radiyallahu anhu on ko hadith mo Imam Ahmad ibn Hanbal ɓe filli ka musnad maɓɓe, Imam Ibn Majah kad no filli mo ka sunan maɓɓe. Kamɓe nelaɗo on sallallahu alayhi wa sallam ɓe maki iftaraqatil yahudu ala 71 firqa وافترقت النصارى على 72 فرقة وستفترق هذه الأمة على 73 فرقة كلها في النار إلا واحدة. قالوا من هم يا رسول الله؟ قال الجماعة. وفي رواية قال هم من كان على مثل ما أنا عليه اليوم وأصحابي. nelaɗo on sallallahu alayhi wa sallam ɓe maki oɗo hadith wondema alyahudu feccino feddeji 70 annasara fecci feddeji 70 ɓeɗo fu ɓawo annabaɓe maɓɓe ɓen feƴƴude. Ɓe maki min kadi ɗeɗo mofte an si tawi hawri mi feƴƴi ɗeɗo ɗe feccoto feddeji 73. ɓe maki ɗiya fop 72 ɗin ko majjuɗi ko waɗi non ko kambiranaɗi yawgol ka yiite. Ɓe maki ko fedde wotere ko nden ɗon woni fewunde nden. On sati sahaba ɓen landimi hi ko homɓe woni ɓen ɗon. nelaɗo alayhi salatu wassalam ɓe maki aljamaa ko ɓe woni ɓe tawata ko moɓodirayɓe ɓen e hoore ko mi woni e muɗum kon gonga mo mi addi on. Wannon on aljamaa ɗon
wana ɗuɗugol maɓɓe ngol faanda. ko waɗi Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu ɓe maki wana Imam Shatibi ɓe eggeri non konngol maɓɓe ngol. kamɓe ibn Mas'udin ɓe maki radiyallahu anhu wonde aljama'atu ko ma wafaqa alhaqqa wa in kunta wahdak. ɓe maki ko wiyete jama ko konko feppodiri e gonga on haysi ko antum. si tawi ko antum jogiti alqur'an wa sunna wana sahaba ɓen famiri non haray fa antal jama'a. seede non jama'a on wana ɓurɓe ɗuɗude ɓen faanda. ndaren nassul hadith nelaɗo alayhi salatu wassalam ɓe maki ko feddeji 73 woni ko mofte ɗen feccoto. ɓe maki kono feddeji 72 ɗin ɗon ko kambanaɗi yaadu yiite. ɓe maki ko fedde wotere woni fewunde nden. ɓe maki non ko nden woni aljama'a. en fo hiɗen andi fedde wotere e feddeji 72 si tawi kaka ɗuɗugol ɓe eɓɓodirta. ɗon si tawi jama on ko fanda ko ɗuɗugol haray ko 72 on woni ko fanda. kono nelaɗo alayhi salatu wassalam ka hollugol en wondema ko innete jama on kon ko feppodirgol e gonga ɓe acci feddeji 72 ɗin ɓe ɗetti fedde wotere ɓe inni nden ɗon aljama'a. ko waɗi oɗo sahabajo tedduɗo ibn Mas'ud ɓe ferirani en ni radiyallahu anhu. e riwaya go nelaɗon alayhi salatu wassalam ɓe maki wonde ko woni ɓenɗon ko man kana ala mithli ma ana alayhi alyawma wa ashabi. ko yimɓe ɓe tawata dumunne on woɗɗi wo hakkunde amen, zamanuji ɗin ko ɗi poɗodiri wo hakkunde amen, waktuji ɗin ko ɗi juuti wo hakkunde amen, ɓen kamɓe saga nde ɓe yaltoyi wo ɓe ndaray woni min nelaɗo on ko mi woni e muɗum kon e sahabaɓe am ɓen ko woni e muɗum kon ko ɗum ɗon woni ko ɓe jogitoto kome woɗɗodiri wo kome woɗɗodiri. ɓe maki ko ɓeɗo woni dental ngal tawata ko fewugal ngal tawata ngal hingal ɗettana ahadi bi idnillahi tabaraka wa ta'ala wonde kamɓe yite ngen ngememataɓe. e yi kamɓe nelaɗon alayhi salatu wassalam ɓawo ɓe ɓanginande en ɗo kadi wonde ɗeɗo mofte ɗe feccoto ɗiɗo feddeji ɗiɗo ɗi dendanigal majji 73 ɓe accirali en ninani bal ɓe holli en yaltirgal. ɓe holli en ko lawol hongol reweten ha yalten ɗum woni yen jogito ndeɗo qur'anare e oɗo sunna maɓɓe e hore no sahabaɓe ɓen ɓe famiri non. ko waɗi si tawi hawri ɓe maki taraktukum ala almahajjati albayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. oɗo e hore muɗum ko ziyada mo Imam Ahmad ɓe filli ka musnad maɓɓe iwde e oɗo hadisa Irbad ibn Sariyata. kamɓe nelaɗo alayhi salatu wassalam ɓe maki wonde ɓe acci en e lawol ngol tawata ko rawnugol pen, jalbugol sal, hentigol hattirde hentagol, ɗatugol nder, yajugol kadi hattirde yajugol. ɓe maki jemma maggol on e nyalorma maggol on fowno fota daygude, fowno fota jalbude. ɓe maki oñotako iwa e ngol ɗon lawol siwana ɓe yimɓe ɓe tawata ko yimɓe halkiɓe. kala neɗɗo mo yi'uɗa wonde o oñiki o iwi e ngol ɗon lawol ɓe maki andu on ɗon ko o neɗɗo mo tawata ko neɗɗanke halkiɗo. idan haray ndeɗo qur'anare kañum may oɗo sunna ko be jogitoɗen ɗiɗo. joni non famiren ɗi honno no sahabaɓe ɓen ɓe famiri non. ko waɗi non ɓeɗo sahabaɓe ko ɓe jomi me wi wonde fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. si tawi hawri yimɓe ɓen ɓe gomɗini yiru sifa onon ɓeɗo sahabaɓe Muhammad alayhi salatu wassalam ko gomɗinɗon kon haray ko pellet ɓe fewi. ndare moƴƴa jom meɗen tabaraka wa ta'ala o holli wonde peewal ɗeɗo mofte kala jeyaɗo e ɗeɗo mofte peewal makko ngal tabiti wo si tawi o gomɗini bi mithli ma amana bihi as-sahaba. si o gomɗini sifa konko sahabaɓe ɓen gomɗini kon haray kanko neɗɗanke on o fewi. idan haray si tawi hawri en lundike famuji ɓeɗo sahabaɓe e darike e wi'i wonde e wawai famande hore men qur'an, e wawai famande hore meɗen sunna, haray e woni yimɓe ɓe tawata ko yimɓe najuɓe. sabu honɗum
jom meɗen tabaraka wa ta'ala ɓeɗo sahabaɓe nelaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kanko Allahu azza wa jalla o jartaniki en fiyake maɓɓe ko mawni e ndeɗo qur'anare makko teddunde. kanko Allahu tabaraka wa ta'ala o wi honɗum o wi wassabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal ansar والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار. kanko Allahu tabaraka wa ta'ala o wi wonde ɓeɗo ardiɓe aramɓe ɓen immorde e ɓeɗo ferunoɓe acciti galleji muɗum iwi e nder ɓengureji muɗum iwi e geseli muɗum iwi e gaynateriji muɗum e ko nandi e butikaji muɗum e ko nandi e sifaɗin piiji fop acciti ɗum ɗon yehi tawoyi nelaɗo alayhi salatu wassalamu kasare madina tawi ko fi hisingol dina maɓɓe kan ɓeɗo woni almuhajirun. o wi wal ansar kañumma e ɓeɗo ɓe tawata ko takamɓe madina ɓe andanɗa hoore maɗa ko dari ɓe werni nelaɗo alayhi salatu wassalamu e nden sare ɓe teddini nelaɗo alayhi salatu wassalam ɓe werni ɓeɗo kadi siɓɓe maɓɓe sahabaɓe iwruɓe e nokkeli ɓe werni ɓeɗo e ɗin galleji maɓɓe ɗon ɓe teddini ɓeɗo ɓe mawnini ɓeɗo. kanko jomi men o wi ɗiɗo groupaji ɗiɗi woni almuhajirun wal ansar o watti ɗon groupe tammo o wi walladhina tabauhum bi ihsanin e ɓe tawata ko jokkitirayɓe ɓeɗo no moƴƴiri walladhina tabauhum bi ihsan ɓe jokkirta ɓeɗo bi isa'atin bonnugol mana muɗum kamɓe ɓe huɗata ɓeɗo mana muɗum kamɓe ɓe yennata ɓeɗo sahabaɓe ma'ana muɗum kamɓe ɓe aibinta ɓeɗo sahabaɓe ma'ana muɗum kamɓe ɓe jasinta ɓeɗo sahabaɓe ma'ana muɗum kamɓe ɓe lundotako ɓeɗo sahabaɓe ma'ana muɗum ɓe iwtiray ɓawo ɓeɗo sahabaɓe ɓe ɗofto ɓeɗo sahabaɓe ɓe famira kaɗo dina no ɓeɗo famiri kanon. kanko Allahu wi walladhina tabauhum bi ihsanin o wi radiyallahu anhum. kanko Allahu o weltanike ɓeɗo ɗiɗo groupaji tati waradu an kamɓe kadi ɓe weltantomo kanko Allah subhanahu wa ta'ala. jomi me wi wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar o wi wonde o maraniɓe kani aljannaji ɗi tawata pelleti iloyay no ila e sengo ley majji no ila e sengo ley kañum ɗin ɗon aljannaji canɗi ɗi tawata ko hewɗi canɗi ɓiraɗan canɗi njuuri canɗi ndiyam laaɓuɗam kañum may canɗi beere nde tawata ko beere welde. kanko jom meɗen tabaraka wa ta'ala o wi o maraniɓe ɗum ɗo ndaare Allahu tabaraka wa ta'ala o fawi ɗo marangol en welo makko ngon bi mana yo tippi weltare makko nden e hoore meɗen enen kañumma e yo o maran en aljannaji makko ɗin o takki ɗum ɗon honɗum sharti on ko si tawi hawri en jokki ɓeɗo sahabaɓe no moƴƴiri sharti on ko si tawi hawri en famiri dina kan no ɓeɗo famiri no sharti on ko si tawi hawri en sincali goɗɗum ka dina ko tawata ɓeɗo kamɓe ɓe andano ɓe waɗali. jom meɗen tabaraka wa ta'ala o mawnini e oɗo aya nyentingol ɓeɗo sahabaɓe nelaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. e aya go Allahu tabaraka wa ta'ala o kambani kala neɗɗo lundiɗo ɓe e yi oɗo aya mo janguɗen ɗo o fodi kala neɗɗo ɗoftiɗo ɓe ndeɗo moƴƴere welaye makko on e ɗiɗo aljannaji makko. kanko jomi meɗen o kambani kadi e aya go kala neɗɗanke mo tawata ko lundiɗo ɓeɗo sahabaɓe nelaɗo alayhi salatu wassalam. Allah azza wa jalla o wi wa man yushaqiqi ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Allahu wi kala on neɗɗo lundiɗo nelaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa man yushaqiqi ar-rasula kala lundiɗo nelaɗo alayhi salatu wassalam min ba'di ma tabayyana lahu al-huda ɓawo pewal ngal feñande mo fiw ɓangande mo ko nelaɗo wonno e muɗum kon min kitabin wa sunnatin kanko neɗɗon o lundi ɗum ɗo Allahu wi wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin o jokki ko wona laawol ɓeɗo gomɗinɓe
pellet hiɗen andi fewndo qur'ana tippotono fewndo sunna tippotono hari on tuma ko wi'ete gomɗinɓe ɓen ko ɓeɗo sahabaɓe nelaɗo alayhi salatu wassalam. E nder ɗeɗo mofte nelaɗo alayhi salatu wassalam ko atta innede gomɗinɓe ko atta noddirede nden ɗon inde ko nelaɗo alayhi salatu wassalam e sahaba ɓen. Allahu wi wa yattabi'i o jokki ghayra sabilil mu'minin ko wona lawol ɓeɗo sahabaɓe kanko Allahu tabaraka wa ta'ala o wi nuwallihi ma tawalla. Ndaren kanko tabaraka wa ta'ala kamba o wi min fewtinaymo e majjere nde o fewti e muɗum nden min ƴawnatamo e mayre. yeso ɗum wa nuslihi jahannam si o mayi kadi e hoore ɗum min nadoyamo yite jahannam. Allahu wi wa sa'at masira. Ndare jomi men o fodi e oɗa aya kala neɗɗo jokkirɗo sahaba ɓen bi ihsanin o fodi mo welaye makko o fodi mo aljanna makko. E oɗo aya kanko tabaraka wa ta'ala o kambani kala on neɗɗo lundiɗo ɓeɗo sahabaɓe o saliɓe ñentinirde no moƴƴiri o kambani oɗo kadi honɗum accugol mo e majjere nde o woni e muɗum nden accidamo e iblisu alayhi la'na ñalande dargal kadi nadoyamo ka giiteli makko kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Idan haray ɓeɗo sahabaɓe nelaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam e wawata yondinade wonen ɓawo faamu maɓɓe on ko be jogitoɗen ko ɓe faami kon ko jelo woni e wiwde hande wonde aɓen sahabaɓe gila ɓen feƴƴi e enen ko wonɗen e muɗum kon hande haray no heewi e yimɓe ɓe tawata ko ɓe wonɗen nanirde e oɗo zaman meɗen mo wuruɗen e muɗum hande wondema ɓeɗo sahabaɓe nelaɗo alayhi salatu wassalam ko yimɓe ɓe tawata neeɓi ko ɓe yawti fewndo oɗo zaman mo wuruɗen e muɗum hande ko zaman mo andanɗa hoorema faamuji maɓɓe ɗi wawata yadude e yaasi mo wonɗen e muɗum o. Enen hiɗen e 21e siècle idan e wawata jogitade sifa ɗinɗon faamuji tawi le pellet ɓeɗo sahabaɓe nelaɗo alayhi salatu wassalam moƴƴere meɗen nden fof wona yiruɗen non ko si tawi hawri en ñentiniɓe ko si tawi hawri en famiri qur'ana e sunna no ɓeɗo ɓe famiri non. Ko waɗi non nelaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kamɓe hoore maɓɓe hiɓe holli en teddugol kañumma e mawnugol ɓeɗo sahabaɓe maɓɓe. nelaɗo on alayhi salatu wassalam ɓe holli en wondema ɓeɗo sahabaɓe maɓɓe si tawi hawri mofte ɗen no wuridi e maɓɓe hara hiɓe e hoolare nde tawata ko hoolare molanade. Wono ardi non e oɗo hadith mo tawata ko hadith e oɗo sahabajo maketeɗo Burayda hadith mo imam Muslim ɓe filli ka sahihu maɓɓe. oɗo Abu Buraydata o itti e baben makko ɓe maki wonde sallaytu al-maghriba ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ثم قلنا لو جلسنا حتى نصلي معه العشاء قال فجلسنا فخرج علينا فقال ما زلتم ها هنا قلنا يا رسول الله صلينا معك المغرب ثم قلنا نجلس حتى نصلي معك العشاء قال أحسنتم أو أصبتم قال فرفع رأسه إلى السماء وكان كثيرا ما يرفع رأسه إلى السماء فقال النجوم أمنة السماء فإذا ذهبت النجوم أتى السماء ما توعد وأنا أمنة لأصحابي فإذا ذهبت أتى أصحابي ما يوعدون وأصحابي أمانة لأمتي فإذا ذهب أصحابي أتى أمتي ما يوعدون. nelaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tasko ɗen moƴƴa ko ɓe ɓangini wono ardi non e oɗo hadith. Oɗo sahabajo o maki wonde mi juulu no futuro wondude nelaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. yeso ɗum menen sahabaɓe juulidunoɓe e maɓɓe ɓen min yewti hakkunde amen min wi'i hanino
nde joɗotoɗen wonen ɗo ha habbitoɗen geeƴe ɗen juuliden e nelaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. ɓe laawol maki kisal ɓen jooɗi ko ɗon laawol on sati peewal e nelaɗo alayhi ɓangal. salatu wassalam yalti ɓe taymen ɓe maki ma ziltum ha huna, ene hay joni on serali hiɗon ɗo on iwali ɗo. sahabajo on o wi qulna min wi'i ya rasulallahi ko onon yonelaɓe Allah sallayna ma'aka almaghriba thumma qulna najlisu hatta nusalliya ma'aka al-isha'a. o maki wonde men inni men julidi e moɗon futuro on, haray min wi'i non joni e haldi fotti amen yo men jooɗo ha men julida e moɗon geeƴe. ndaren nelaɗon alayhi salatu wassalam ko jaabiɓe ɓe maki ahsantum, o moƴƴini. sahabajo on o wi maɗum ɓe maki asabtum, on hawrodiri e sawaba on. qala sahabajo on maki farafa'a ra'sahu ila sama, nelaɗo alayhi salatu wassalamu ɓe ɓanti sala maɓɓe on ɓe fewtika asama. wa kana kathiran ma yarfa'u ra'sahu ila sama, wono ɗuɗu moƴƴa ko nelaɗo alayhi salatu wassalam ɓe ɓantayno sala maɓɓe on ɓe teggito ka asama. on sati fa qala ɓe maki kamɓe nelaɗon alayhi salatu wassalam annujumu, ɓe maki ɗe koode wonde ka asama ɗo kande woni amanatu sama'i, hoolare asama on. fa idha dhahabati nujumu, si tawi hawri koode ɗen ɗe yeyi ata sama'a ma tu'at, ɓe maki aray asama on ko o fodako. en andi jom meɗen tabaraka wa ta'ala no fodi asama on wonde o feccay asama on, himo fodi asama on wonde udditamo. o wi idha sama'un fatarat, o wi idha sama'un shaqqat, o wi wan shaqqati sama, o wi wa futihati sama. kanko tabaraka wa ta'ala himo fodi ɗum ɗo oɗo asama. nelaɗo no alayhi salatu wassalam ɓe holli e wonde fodde koode ɗen no ton asama on haray himo e hoolare, haray ɗum ɗon hewtali taw. ko wannon ko tuma o itti koode ɗen fo on sati kanko Allahu non o waɗa ɗum ɗon e asama on. wana o wiri non wa idhal kawakibu intasharat, si tawi hawri koode ɗen ɗe sakitama, ɗe ittama dow ton, ɗe sakitike kanɗe koode ɗen ka leydi ɗo. on sati kanko tabaraka wa ta'ala o uddita non asama on, o fecca mo kanko asama on. nelaɗon maki alayhi salatu wassalam wonde ɗeɗo koode ko kanɗe woni hoolare asama on, nyande ɗe sami o aray asama on ko o foda kon, ɗum woni feccede nden e udditede nden. ɓe maki wa ana min, ko min woni amanatul li ashabi, hoolare nde wonande sahabaɓe amɓe. ɓe maki fa idha dhahabtu, si min kadi mi yehi ata ashabi, aray sahabaɓe amɓe ma yu'aduna, ko ko ɓe foda. ay ma'ana muɗum fewdo ɓe wuridi e sahabaɓen kamɓe nelaɗo alayhi salatu wassalam tawi wana fitna, wana tana, wana hay e hunde e sifa ɗin ɗon piiji, wana lurral kadi hayfus, tawi kamɓe nelaɗo alayhi salatu wassalam hiɓe ɗon sahabaɓen no e hoore deƴere, hiɓe hoore ɓuttu. kono e yi'i nde nelaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ɓe feƴƴinno, on sati fitnaji non fuɗɗi memminade, yimɓe heɓi ɓe andanɗa hoore ma ko yimɓe bomɓe, ɓe ari ɓe naati hakkunde ɓeɗo sahabaɓe, ɓe memmini fitnaji ɗi tata ko molanaɗi. ko ɗum waɗi si tawi hawri sen dari wona Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, oɗo neɗɗo kefero Abu Lu'lu'at al-Majusi, o ari o sahindini ɓe. ko waɗa noon sen dari Uthman ibn Affan e hoore muɗum, oɗo neɗɗo Abdullah ibn as-Saba al-Yahudi, o e yimɓe makko ɓen ɓe o moɓi ɓen, ɓe o memmini ɓen fi muɗum, o immini ɓen, ɓe ari ɓe wari oɗo sahabajo tedduɗo. ko non kadi Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, oɗo neɗɗo kharijijo woni Abdurrahman ibn Muljam, oɗo kadi e hoore muɗum o wari o shahindini ɓeɗo ko ni ɗiɗo fitnaji ɗi jalori. nelaɗo alayhi salatu wassalam ko ɗum ɓe maki wonde ko kamɓe woni hoolare sahabaɓen, si tawi hawri ɓe iwi ɗon ɓe hoti ka jomi maɓɓe, aray sahabaɓen ko ɓe foda kon. ɗum waɗi ɓe maki no wa ashabi, sahabaɓe amɓen kadi amanatul li ummati, ko kamɓe woni hoolare nden wonande mofte an ɗen. fa idha dhahaba ashabi, si tawi hawri wondiɓe amɓe yehi ɓe fo maɓɓe ɓe feƴƴini, ata ummati, aray non mofte an ɗen ma yu'aduna, ko ko ɓe foda. ndaren fewdo ɓeɗo sahabaɓe nelaɗo alayhi salatu wassalam wuruno, hari on sati bid'a haysi o sincama ko ha o hewta ɓe waray mo kisan kanko bid'a on o ɗano.
kono nde kamɓe sahabaɓe nelaɗon alayhi salatu wassalamu ɓe feƴƴinnoɓe he few, hande kani bid'aji ɗin tawi ɗuɗuɗi e majji si sincama, yimɓe ɓen si tawi hawri ɗi nattama e karmokoɓe ɓen, woɓɓe goo jaɓa karmokoɓɓen si holli ko ɗi bid'a ɓe rento e majji, woɓɓe goo daro yawito karmokoɓe ɓen ɓe inna wonde ko ɗi moƴƴereji. ko ɗum waɗi si tawi ɓeɗo sahabaɓen ko ɓe garanti molanaɗo wonande ɗeɗo mofte nelaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. idan haray ɗum ɗo ko hollay ɗum en wonde e wawata wonde faamen ndeɗo qur'anare faamugo sahabaɓen fama faamugo tawa enen ko en fewuɓe, tawa ko en maleteɓe. e wawata famude oɗo sunna nelaɗon alayhi salatu wassalamu faamugo sahabaɓen fama faamugo wone yimɓe fewɓe, wone yimɓe maleteɓe. ko wannon ɓeɗo ko jom meɗen tabaraka wa taala wi ko radiyallahu anhum wa radu an wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al anhar. ko honno ɓe heɓiri ɗum ɗo? aslan ko jogitagol maɓɓe qur'ana kañumma e sunna. faamuji ɗi ɓe famiri qur'ana ɗin ɓe gollitiri ɗum, faamuji ɗi ɓe famiri sunna ɗin ɓe gollitiri ɗum. ko ɗin faamuji ɗon Allah azza wa jalla waɗi sabu o waɗi yurmede makko nden kanko Allahu tabaraka wa ta'ala o okki ɓe kañum on welaye makko ɗon, o okki ɓe kanko subhanahu wa ta'ala ɗiɗo aljannaji makko. idan si tawi enen kadi hiɗen faala on welaye makko, si hiɗen faala ɗin aljannaji makko, ko ɗi faamuji ɗi ɓeɗo faami ɗin, ko in woni ko faameten enen e hoore meɗen. ko waɗi ɓeɗo ɓe woni khairul al umami. wono nelaɗo alayhi salatu wassalam ɓe makiri noon e oɗo hadise maɓɓe mo tawata ko hadis mo imam muslim ɓe filli. hadise ittaɗo abdullah ibn mas'ud radiyallahu anhu ɓe maki nelaɗon alayhi salatu wassalamu ɓe landano ayyun nasi khair, ene yimɓe ɓen fuu ko homɓe ɓuri moƴƴude ay si tawi nelaɓɓen e annabaɓɓen feƴƴi. qala kamɓe nelaɗo alayhi salatu wassalam ɓe maki aqrani, ko ɓen ɓe tawata ko ɓe mi wuridi e muɗum ɓen, thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. bal e riwaya go ɓe maki khairu nnasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. alhafidh ibn hajar al asqalani rahimahullah ɓe maki ka fathul bari ka sharhugol on riwaya wondo ka sahihul bukhari, ɓe maki wondema si innama qarni ɓe maki ko ɓe woni as-sahaba, thumma alladhina yalunahum woni at-tabi'un, thumma alladhina yalunahum woni atba'u tabi'in. nelaɗon holli en alayhi salatu wassalam wonde si tawi nelaɓɓen fo feƴƴi, annabaɓe ɓen ɓe fo ɓe feƴƴi, ko ɓuri moƴƴude e ɓeɗo yimɓe ɓe Allahu tabaraka wa ta'ala tagi ɓe dendanigal maɓɓe ko ɓeɗo sahabaɓe maɓɓe. ɓeɗo ko honno ɓe heɓiri ɗum ɗo? ko jogitagol maɓɓe qur'ana on e sunna on, ɓe faami qur'ana, ɓe faami sunna, ɓe gollitiri ɗin faamuji maɓɓe ɗon. jomi meɗen bakani ɓe ɗon yurmede makko nden o okki ɓe ngal ɗo teddungal. idan ɓeɗo enen e hoore meɗen si tawi hawri en lundike ɓeɗo, haray fiyake meɗen on boni. si tawi hawri en nandidali e ɓeɗo, haray fiyake meɗen on boni. ko wannon ɓeɗo ndaren ɓural maɓɓe ngal no tiɗiri non. nelaɗo on sallallahu alayhi wa sallam ɓe holli en wonde ɓeɗo si tawi hawri kamɓe ɓe itti sadaka yeru feccere mudore, enen en detti yeru fello uhdi ngon kange en okkitiri, tawa anniye meɗen on no laaɓi pos, tawa nyentingol meɗen nelaɗo on no timmitis, ɓe maki baraji meɗen ɗin e baraji maɓɓe ɗin fotata. ono ardi noon ka hadis abi hurairata radiyallahu an, imam muslim no fillimo. ko wana noon kañum hadis on kadi mo itta e abu sa'idin al khudri radiyallahu anhu, imam muslim no fillimo. kamɓe nelaɗo alayhi salatu wassalam ɓe maki la tasubbu ashabi, wata on yenno sahabaɓe amɓe. ɓe maki fa walladhi nafsi biyadi, mi wondiri on Allahu azza wa jalla mo wonki anki woni e jungo muɗum. law anna ahadakum, si tawi no hawri goto e moɗon anfaqa, si goɗɗo e moɗon anfaqa o nafki mithla uhudin, yeru fello uhudi ngon dhahaban kange, ɓe maki ma adraka mudda ahadihim wala nasifa. ɓe maki o yottotako yeru mudore goɗɗo e maɓɓe, wana kadi feccere kañum mudore nde. idan haray
ɗon ɗo ko hollay ɗum e wonde ɓeɗo sahabaɓe nelaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ɓeɗo no mari ɓural teddungal, ɓeɗo no mari laawol kisal ko laawol peewal e ardande nde tawata ko ardande teddude e dow meɗen enen ɗeɗo mofte nelaɗon alayhi salatu wassalam. moƴƴere meɗen nden fuu ko si tawi hawri en feppodiri e maɓɓe, ko wannon ko ɓe Allah subhanahu wa ta'ala suɓi. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu ɓe maki e mako maɓɓe mo imam Ahmad filli ka musnad maɓɓe, ko wana non imam Abu Nu'aymin ɓe filli mo kamɓe kadi ka hilyatul awliya. kamɓe Abdullah ibn Mas'ud ɓe maki radiyallahu anhu, inna allaha nadhara fi qulubi al-ibadi فوجد قلب محمد صلى الله عليه وآله وسلم خير قلوب العباد فاصطفاه لنفسه فابتعثه برسالته ثم نظر في قلوب العباد بعد قلب محمد صلى الله عليه وسلم فوجد قلوب أصحابه خير قلوب العباد فجعلهم وزراء نبيه يقاتلون على دينه فما رأى المسلمون حسنا فهو عند الله حسن وما رأوا سيئا فهو عند الله سيء. ابن مسعود بماك رضي الله عنه wonde Allahu tabaraka wa ta'ala o ndaari e nder ɓerɗe jiyaɓe makko ɓen fuu, kanko Allahu tabaraka wa ta'ala o tawi ko ɓernde Muhammad nden alayhi salatu wassalam woni ko ɓuri moƴƴude. kanko tabaraka wa ta'ala o suɓiɓe fi makko kanko subhanahu wa ta'ala, ay fi ko yottinana mo diina makko kan e ɗeɗo mofte. fabta'athahu o neliri ɓe o imminiri ɓe be risalatihi nelal makko ngal. yeeso ɗum nadara fi qulubil ibad, o ndaari kadi e ɓerɗe jiyaɓe luttuɓe ɓen fuu siwana nelaɓe ɓen e annabaɓe ɓen ɓawo ɓernde nelaɗon alayhi salatu wassalam. fa wajada quluba ashabi, o tawi ɓerɗe wondiɓɓe nelaɗon alayhi salatu wassalam ko kande woni khayra qulubil ibad, ɓurɗe moƴƴude e ɓerɗe jiyaɓe ɓen fop si tawi annabaɓen e nelaɓɓen ittama. fa ja'alahum, allahu suɓiɓe o waɗi ɓe honno wuzara anabiyihi, o waɗi ɓe wallidirteɓe annabajo makko on woni nelaɗo alayhi salatu wassalam. tawi yuqatiluna ala dini, heɓe haɓa e hoore dina makko kan, ay fiyo dina makko kan yaaru yeeso. ibn Mas'ud ɓe maki famara almuslimuna hasanan, kala ko dawata julɓe ɓen ɓe fotti ɓe yi'i wonde ɗum ɗon ko moƴƴere ɓe fo maɓɓe ɓe fotti ɗum, fa huwa indallahi hasan, ɗum ka Allah azza wa jalla ko moƴƴere. wama ra'aw sayyi'an fa huwa indallahi sayyi. jon non julɓe ɓen si tawi fi maɓɓe no wowlede ɗeɗo mofte, ko woni dow ɗum fuu ko sahaba ɓen si tawi ɓe fop maɓɓe ɓe fotti hunde ko nde moƴƴere, ko ɗum ka Allahu ko moƴƴere. si tawi ɓe fotti kadi ko bone, ka Allah subhanahu wa ta'ala ɗum ko bone. wannelaɗon alayhi salatu wassalam ɓe maki wonde ummati la tajtami'u ala dalala, ɓe maki mofte maɓɓe ɗen ɗe fottata e hoore majjere. ko wana non no tabiti e maɓɓe kamɓe Abdullah ibn Mas'ud kadi athar maɓɓe mo tawata imam Ahmad ibn Hanbal no fillimo ka musnad maɓɓe, ɓe maki man kana mustannan falyastan biman qad mat, ɓe maki fa innal hayya la tu'manu alayhi alfitna ulaika ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kanu khayra hadhihi al ummati abarraha quluban wa a'maqaha ilman wa aqallaha takallufan qaumun ikhtarahum Allahu li suhbati nabiyyih sallallahu alayhi wa sallam. ɓe maki wa naqli dinihi fatashabbahu bi akhlaqihim wa tara'iqihim, ɓe maki fahum ashabu muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kanu ala alhuda almustaqim. kamɓe ibn Mas'udin ɓe maki oɗo asar maɓɓe no waɗi riwayat shatta, ɓe maki wonde kala on laatiɗo hino nyentina, kala faalaɗo nyentinde o nyemba goɗɗo, yo ndaru on mayɗo e hoore gonga on, e hoore qur'ana e sunna o nyentina on. ɗum woni homɓe aslan ɓeɗo sahabaɓe nelaɗo alayhi salatu wassalam. ɓe maki ko waɗi noon neɗɗo wuruɗo la tu'manu alayhi alfitna, tanke o mayali e hoore gonga on o hooti, haray hayin o hoolanaka fitna. no ara ka o jarri borte jawdi, no ara ka o jarri borte teddungal, no ara ka o jarri borte laamu, no ara ka o jarri borte geɗalɓe,
no ara kau jarri borte sonnaɓe e ko nandi e sifa ɗin ɗon piiji o fitine kanko neɗɗanke on o oño o iwa e lawol ngol. Ibn Mas'ud ɓe maki ɓen non ɓe fandi wonde ko ɓe woni feƴƴimɓe ɓen ko ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. ɓe maki ko ɓen ɓuri moƴƴude ɗeɗo mofte fuu, na hay ɗeɗo mofte tun e yi nelaɗon holli en moftali ɗin fuu si nelaɓe ɓen e annaba ɓen dirti ko sahaba ɓen ɓuri moƴƴude, ko kamɓe ɓuri ɗeɗo mofte ɗiggude ɓerɗe, ko kamɓe ɓuri ɗeɗo mofte kadi luggude gandal, ko kamɓe ɓuri ɗeɗo mofte fanɗugol fawtagol. ɓe maki ɓe ko yimɓe ɓe Allah azza wa jalla suɓi fi wondugol e annabajo makko on e yottingol kadi dina makko kan. ɓe maki nandindine e ɓe ka jikkuji jogitoɗol laawi ɓe ɗin. Ndaren moƴƴa hande si tawi hawri yimɓe nadditiɓe ɓen ka islam ko ɓe woni nandindinaji e jikkuji. Hande sen naati e galleji ɗuɗuɗi en tawai gila e jon galle ɗen e nenejo fayɓe ɓen e fayɓe ɓen tegi ɓe fop maɓɓe ko ɓe nandi ko e ɓeɗo alyahudankoɓe e ɓeɗo annasarankoje. Jikku ko heferaɓɓen ɓe nandi e muɗum, nedi ko ka heferaɓɓen ɓe itti, conci ko kamɓe heferaɓɓen nandi. Kiiti maɓɓe ɗin fu hay none no ɓe nyamirta non ko ɓeɗo heferaɓe woni ɓe nyentinta e muɗum. Ibn Mas'ud ɓe maki ko ɓe woni sahabaɓe nelaɗon alayhi salatu wassalam. ɓe maki ɓe latinoke hore pewal ngal tawata ko foccingal yahay ngal haka aljannaji Allahu tabaraka wa ta'ala. Idan haray ɓeɗo sahabaɓe nelaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ko be famuji meɗen ɗin yaada e famuji ɓeɗo ɗin hara en lutodirali e ɓeɗo. Jogitoɗen ndeɗo alqur'anare, jogitoɗen sunna nelaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, famen no ɓeɗo ɓe famiri non, famen no ɓeɗo ɓe famiri non. Aqida meɗen on, findeji meɗen ɗin wona no ɓeɗo fiɓirno non. Dewe meɗen ɗen yondinoren ko ɓeɗo rewiri Allahu kon. Ko wona non jikkuji meɗen ɗin ɗi wona jikkuji ɓeɗo ɗin, nediji meɗen ɗin wona nediji ɓeɗo ɗin. Kala ko jokkuɗen e fiyakuji gollodal meɗen ngal, kala ko tawata ko gollodal ngal ɓe golloduno e yimɓe e to ɗen nanden e maɓɓe e ɗiɗo piiji ɗi dendanigal majji. Ko ɗon malore meɗen nden nde woni pewal meɗen ngal Allahu tabaraka wa ta'ala koye ɗum ɗo woni ko o waɗi ngal. Si tawi non hawri en lundike ɗum ɗon la shakka en najayi. Ko wannon Allah subhanahu wa ta'ala o holli en kanko Allahu tabaraka wa ta'ala wonde kala lundiɗo nelaɗo makko on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ko tanaji woni ko on neɗɗo o marana. Allah subhanahu wa ta'ala o wi falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna aw yusibahum adhabun alim. O wi yorento de ɓe yimɓe wonɓe lundade nelaɗo makko on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ndaren hande si tawi hawri en ndari yimɓe ɓen hande en tawai nelaɗo alayhi salatu wassalamu ko lunda kon e hore ndiɗo leydi hande tagaɗo hay e goto lundaka wa muɗum, tagaɗo hay e goto lundaka wa sifa ko nelaɗo alayhi salatu wassalamu lunda kon hande. Allah azza wa jalla o wi yorento de ɓe yimɓe on ɓe wadde ɗum. O wi honɗum fiwata heɓuɓe fitna ka ɓerɗe maɓɓe, fiwata heɓuɓe fitna ka ɓerɗe maɓɓe. Imam Ahmad ɓe maki on fitna ko honɗum ko shirku. Sheikh Fawzan ɓe maki on fitna ko honɗum ko zaygul qalbi, ko oñagol ɓernde nden. Neɗɗo si woni lundotoɗo nelaɗo alayhi salatu wassalam ɗum wona e sabu ha ɓernde makko nden nde wona ɓernde nde tawata ko ɓernde oñinde, ɓernde ɓoylinde. E yi ko jomi me wi ko man shaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, natija on ko honɗum o wi no wallihi mata walla. Oñare nde o jokki nden min fewtinaymo e nden ɗon. Wannon aljaza'u min jinsil amal falamma zaghu azagha Allahu qulubahum. Kanko Allahu tabaraka wa ta'ala o wi aw yusibahum adhabun alim, ma ɗum mema ɓe lette ɗe tawata ko lette musuɗe. Ɗum woni gila ka aduna ɗo hasi ɓe tawoyimo kanko Allahu azza wa jalla. Ko wana non Allahu tabaraka wa ta'ala o holli en ɓeɗo yimɓe ɓe tawata ko najoyayɓe yawmal qiyama sen dari en tawai ɓe dendanigal maɓɓe ko ɓe wullitoroyta ko honɗum
ko ɓe lundi kon nelaɗo on sallllahu alayhi wa alihi wa sallam. ɗum ɗo no jeyay ko ɓe wullitorto ko ɓuri e mawnude, no jeyay ko ɓe ninsata ko ɓuri e mawnude ɓawo wullitagol maɓɓe ngol ko ɓe lundi kon allahu subhanahu wa ta'ala. laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. yaqulu ya laytani ittakhadtu maa rasuli sabila ya waylata laytani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani ani dhikri ba'da idh ja'ani. Allah azza wa jalla wi nyande oɗo neɗɗo toñuɗo, neɗɗo mo tata ko lundiɗo Allah, o lundi nelaɗo alayhi salatu wassalam. nyande oɗo aroy o ngati ɗeɗo juuɗe makko ɗiɗi tawa ko ninse, o daro o wiya ya laytani ittakhadtu ma'a rasuli sabila. hananino lan jaka mi nyentina nelaɗo alayhi salatu wassalam min wona lawol gotol. ngal nyallal ɗon no wigol ya laytani maɗum, law annani maɗum, wi'ugol ya waylata. kala neɗɗo maɗɗo yiɗo ɗum ɗon nden nyanden haray fiyake makko ngo woni fiyake mo andanɗa hoore maɗa ko nokku kaninse nafata. Allah azza wa jalla o wi kanko neɗɗo o daro hen hananino lan kami jogito lawol ngol nelaɗon alayhi salatu wassalam ɓe jogitinogol. ko wana noon kanko jom meɗen tabaraka wa ta'ala o ɓanginiri o wi wonde yawma tuqallabu wujuhuhum fi nnari yaquluna ya laytana ata'na allaha wa ata'na ar-rasula wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa adalluna as-sabila rabbana atihim dhi'fayn min al-'adhabi wal'anhum la'nan kabira. ɓe aro e nden nyanden si tawi hawri ɓe ukkama ka giiteli tawa ko ɗeɗo geece maɓɓe ɓe wona e waylitirede ka nder giiteli ton, ɓe wiya hananino min jaka min ɗofto Allah, min jogito qur'an, min ɗofto nelaɗo, min jogito sunna, min famira ɗum no ɓeɗo ardiɓe moƴƴuɓe famirnono. ɓe daroɓe inna awa min laatino meɗen yentinno babiraɓe amen ɓen e kohoɓe amen ɓen e hoore majjere, tawi ko ɓe jokki kon yaada e qur'ana e sunna. on waɗi neɗɗo si tawi hawri a ari a fini a tawi mawɗo ma, si tawi ko qur'ana e sunna o jokki walillahi alhamd. si tawi wona ɗum o jokki haray an neɗɗanke on ka sengo dina ko ya jokku nelaɗo on sallllahu alayhi wa alihi wa sallam. ɗoftoɗa mawɓe fodde ɓe yamiralima ko lundi, laɓanaɓe reedu, waɗanaɓe du'a, ne'anoɗaɓe moƴƴa. wona neɗɗo mo tawata ko a neɗɗo etotoɗo hattirde etagol yirutaka maɗon fiyo ɓe yitu ngol ɗo lawol ngol tawata ko lawol aljanna ngol. idan haray watte yili moƴƴa fewdo oɗo zaman mo wuruɗen e muɗum etoɗen jogitoɗen oɗo sunna. se wi non jogitagol qur'ana e sunna wana dai accitugol ware nden tun, wana tentingol conci ɗin tun, wana fiɓugol juuɗe ɗen tun ka julde, wana bumugol sonnaɓe muɗum ɓen tun. ɗum ɗo ko sunnaji ni ɗi goɗɗi ɗin bal ko waɗɗiɗi ni, goɗɗi ɗin ko sunnaji goɗɗi ɗin ko waɗɗiɗi walillahi alhamd, kono na ɗum ɗo tun. tentini oɗo aqida en andi ko oɗo woni aslu dini wa asasu, ko oɗo woni asli dina kan, ko oɗo woni daƴƴere dina kan. hande ko jelo e yimɓe marɗen ɓe tawata no acciti baye, no tentini conci, no buumi rewɓe muɗum, masha allahu si naati e julde fiɓay, kono tawa ka sengo aqida ɓe anda ko wiyete aqidatu ahli sunnati wal jamaa. ɓe sendidira aqida ahli sunna e aqida mu'tazila, ɓe sendidira aqida ahli sunna e aqida shi'a, ɓe sendidira aqida ahli sunna e aqida khawarij, ɓe sendidira aqida ahli sunna e aqida asha'ira, ɓe sendidira aqida ahli e aqida sufiya e ko nandi e sifa ɗin non piiji. kono tawa kamɓe ɗo hiɓe nodditi ko ɓe sunnayankoɓe, tawa non dambugal ngal tawata ko natirgal ngal ka sunna ɓe hendaki ngal. wanno cheikhu samin ɓe landama wona ardi noon kamɓe cheikhu on ka fatwa maɓɓe e nde ɗo deftere maɓɓe, deftere nde tawata ko yewtande fi durus wa fatawa fil hurumil makki wal madani. e nden deftere ɗon kamɓe cheikhu on ɓe landa ko honno neɗɗanke natirta ka sunna, ko honno kadi o yaltirta. ɓe maki fiyake sunna no o fiyake suudu. andi neɗɗo si natay e suudu konko neɗɗanke on ka dambugal o natirta, si o yaltay kadi e suudu ka dambugal o yaltirta.
sheikh on ɓe maki alayhi rahmatullah wonde dambugal sunna on ko aqida on. Neɗɗo on ko ɗon woni ko o natirta, ɗon kadi no jeya e ko o yaltirta kanko neɗɗanke on, no jeya e ko o yaltirta. kamɓe sheikh Uthaymin ɓe maki kono ardi noon ka majmu'u fatawa maɓɓe ka mujallad arano ɓe maki si innama abrazu khasa'isi ahli sunnati wal jamaa, piiji ɗi tata ko ɓurɗi ɓangude e ko ahli sunna ɓe herori kon, tawa ɗum ɗon a yiyay ɓe tun wawaɓe sendidirde e feddeji luttuɗi ɗin e muɗum, ɓe maki ko piiji nayi. hunde aranere nden ko al aqida, ka finde aqida on ko ɗum wonɗe jantaɗe fi muɗum. hande so yi duɗe buy ɗe tawata ko yonaɗe wi'ede duɗe sunna, masha Allah, si a yehi a tawai ko wona jangede majje fop ko qur'ana tajwid, ko yo tajwid jange e labine fotine pay koy kañumma e rewɓe e worɓe, tawa ko ɗum ɗo masha Allah. si tawi neɗɗo yi'ama himo janga qur'ana, himo ñunco, himo labina, inne kare oɗo masha Allah, tawa kanko neɗɗanke on mo majja aqida. duɗe hande ɓurɗe ɗuɗude ɗen tawhid alaka jangede majje, duɗe ɓurɗe ɗuɗude ɗen aqida alaka jangede majje. ko nelaɗon alayhi salatu wassalam yottini e nder duuɓi sappo timmuɗi tis tawi ɓe jillali goɗɗum e muɗum, ko tawhid e aqida tun ɓe wonno yottinde. kamɓe nelaɗo alayhi salatu wassalam ɓa duuɓi sappo ɗin timmi ɓe ƴawnama ka asama, ɓe jonnama julde nden, ɓe kafidi kadi julde nden e oɗo tawhid e aqida duuɓi 3. on sati noon kamɓe nelaɗo on ɓe seni madina, si shariyaji luttuɗi ɗin ari, kono duuɓi 13 ɗin tawi ko oɗo aqida kamɓe nelaɗo alayhi salatu wassalam ɓe waɗi hoore, ko duuɓi 3 ɗin ɓawo 10 ɗin julde nden jilli e oɗo aqida. idan ɗum ɗo ko hunde nde tawata en wawata nde accude ɓawo few. ɓeɗo jogitiɓe ɗeɗo duɗe ko ɓe ɓe wakkilo hattirde wakkilagol ɓe janna yimɓe ɓen ɗum. waɗi neɗɗo hunjike qur'ana tun o gayni nde hunjade o ɗatini jangin makko o no laɓa masha Allah. wono si tawi kanko neɗɗo on ko ɗon hatti, o anda ko woni finde ahli sunna, o wata sendidirde hakkunde finde ahli sunna e finde khawarij, finde ahli sunna finde murji'a, finde ahli sunna finde asha'ira, finde ahli sunna finde rawafida, fewdo o yaasi mo wuruɗen e muɗum ɗo, oɗo ko honno o jogitorto lawol nelaɗo on e lawol sahaba ɓen ha o hewtoya yawmal qiyama, onno ɗum ɗo wata gaserde. idan haray ɗum ɗo woni hunde aranere nden e ko ahli sunna ɓe andirte kon, ko sendiɓe kon e feddeji luttuɗi ɗimmum ɗum sheikh on ɓe maki al ibada ka dewe. kamɓe dewe maɓɓe ɗen ko ɓe yondinorayɓe dewe ɗe tawata ko ɗe nelaɗon alayhi salatu wassalam e sahaba ɓe rewiri Allahu ɗen, ɓe sincanta hoore maɓɓe dewe dey ko ɗe cobaɗe labinawo, ko yimɓe ɓen fotini ɗe wo ɓe mema tasi ɓen ɗon waɗale. ko waɗi Hudhayfata ibn al-Yamani ɓe maki wonde kullu ibadatin lam yata'abbad biha an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam wala as-sahabatu fala tata'abbadu biha fa innal awwala ma taraka lil akhir qawlan. ɓe maki kala ko inna ɗon ko dewal, tawi nelaɗo on sallallahu alayhi wa sallam e sahaba ɓen ɓe rewirali ɗum Allah, watan on rewir ɗum Allahu dey. ko waɗi noon haray ande ɓeɗo sahabaɓe e nelaɗo on ɓe accanali en enen sakkitiɓe ɓen hay hunde e kaɗo dina sina ɓe ardike en e muɗum. idan enen ko wonani en ko jokkugol, ko ɗum Ibn Mas'ud ɓe maki ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum, ɓe maki ñentine dey, wata on sincu dey, ko waɗi on yonama dina mon kan haton jina e ko heyɗi fus. ɓe maki alaykum bil atiq, kamɓe Ibn Mas'ud ɓe maki waɗɗike on jogitagol dey ko hiɗɗi kon, ɗum woni ko nelaɗon e sahaba ɓe wonno e muɗum kon, wata on naatu e piiji kesi ɗin e kaɗo dina few. hunde tammere nden kamɓe ahli sunna ko ɓe feñiri ka kene ko ɓe sertiri e feddeji yawtuɗi e feddeji majjuɗi ɗin, ɓe maki ko al akhlaq, ka jikkuji nelaɗon alayhi salatu wassalam. Allah azza wa jalla manti nelaɗon alayhi salatu wassalam wa innaka la ala khuluqin azim, o wi pellet an nelaɗon alayhi salatu wassalam hiɗa e dow jikku mo tawata ko jikku mawnuɗo, jikku tedduɗo, jikku labaɗo. yuma meɗen Aisha ɓe randa radiyallahu anha ko honɗum latino jikku nelaɗo alayhi salatu wassalam, ɓe maki kana khuluquhu al-Qur'an, jikku maɓɓe ko qur'ana wonno. si tawi a jangi qur'an a firinde a gollitirinde, la shakka
haray a jogiteke jikku nelaɗo on sallllahu alayhi wa sallam. idan jikkuji ahli sunnati wal jama'a ɗin ko jikkuji ɗi ɓe serti e feddeji majjuɗi ɗi. ɓe maki hunde nayaɓere nden ko ka mu'amalat, ka gollodal, no ɓe gollodirta e yimɓe ɓe non jamfa wonta e mum, ɗayne wonta e muɗum, balko laaɓar reedu woni no ɓe gollodirta e yimɓe ɓen heɓe serti e feddeji luttuɗi ɗin e ɗum ɗo. jon noon si tawi ko ɗum ɗo woni abrasu khasa'isi ahli sunnati wal jama'a, ɗum holli hon laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal tun ɓe mana hunjagol qur'ana tun ma hunjingol qur'ana tun ñuncoɗen hatten ɗon jangen tawhid, jannen tawhid, jangen aqida, jannen aqida, jannen dewe ɗen, jangen ɗeɗo dewe, jannen dewe ɗen e nyawoje muɗum e ko nandi e sifa ɗin ɗon piiji etoɗen ɗum ɗon hattirde e tagol. si tawi hawri yimɓe ɓen no rewde Allah, ɓe sendidira shirku e tawhid, ɓe rewde Allah, ɓe sendidira sunna e bid'a, alhaali on ko alhaali mo tawata o rimata ko moƴƴisina Allah subhanahu wa ta'ala faabi en. idan haray wakkiloɗen hattirde wakkilagol jogitoɗen ndeɗo qur'anare e oɗo sunna nelaɗo alayhi salatu wassalamu no sahabaɓe ɓen famiri non. ko ɗo woni laawol men mawnugol ngol. oɗo waɗi si tawi imamu zenjani ɓe maki ka ra'iya maɓɓe, ɓe maki tadabbar kalam allahi wa'tamidi lkhabar wa da anka ra'yan la yula'imuhu athar wa nahja lhuda falzamhu waqtadi bil ula hum shahidu tanzila allaka tanjabir. ɓe maki kamɓe sheikhu on tadabbar kalam allah, tasko konngol allah azza wa jalla ngol, ɗum woni alqur'an, konguɗi makko ɗin taskoɗi, ɗum woni qur'anare nden. tadabbar kalam allah, ɓe maki wa'tamidil khabar, tuginoɗa kadi e hoore khabar on, ɗum woni sunna nelaɗon alayhi salatu wassalam. ay jogi to deftere allahu nden e sunna nelaɗon alayhi salatu wassalam. tadabbar kalam allahi wa'tamidil khabar. ɓe maki wada anka ra'yan la yula'imuhu athar, ɓe maki wonde terto e maɗa kala feere nde tawata nden ɗon nde jokkodira feppodira e mayre ko tabiti e ardiɓe moƴƴuɓe ɓe. kala feere nde goɗɗo addama tawi nde lutodiri e ko ɓen ɗon ardiɓe moƴƴuɓe addi kon, ɓe maki wata jokku nden ɗon feere, wata memunde. ɓe maki wa nahjal huda falzamhu waqtadi bil ula, kamɓe sheikhon ɓe maki wonde laawol pewal ngal jogito ɗum, ɗum woni alqur'anu wa sunna. ɓe maki ñentina non aranɓe ɓen, ɗum woni sahaba ɓen. ɓe maki hum shahidu tanzila allaka tanjabir, ɓen ɗon ɓe seedino fewndo wahyu tippoto e nelaɗo alayhi salatu wassalam. sa jogike qur'ana, a jogike sunna, no ɓeɗo famiri non a ñentiniɓe kamɓe sahaba ɓen, sheikhon ɓe maki si a waɗi ɗum ɗon ko pellet a wona neɗɗo heɗɗiɗo, neɗɗo mo tawata ayibeji dina yankoji wonɗi e maɗin ɗi fo majji ɗi iway bi idnillahi tabaraka wa ta'ala. ko ɗum imam ibnu qayyim al jawziya ɓe makani en kanuniya maɓɓe wonde si innama al ilmu ko qala allahu qala rasuluhu qala sahabatu, ɓe maki hum ulul irfani. ɓe maki wonde gandal ngal ko allahu wi'i, nelaɗo on maki, sahaba ɓen ɓe maki kafirugol allahu wi'i e nelaɗo on maki, ɓe maki ko ɓeɗo woni jomiraɓe gande ɓe. idan gande meɗen nden ko ɗo woni ko ɗe yaltata aslan. karmokoɓe meɗen ɓen e hoore muɗum, ɓeɗo ɓe tawata ko karmokoɓe jogitiɓe alqur'an wa sunna e no sahaba ɓen famiri non, ɓeɗo e hoore muɗum en teddinay konguɗi maɓɓe ɗin moƴƴa, wallitoren konguɗi maɓɓe ɗin e famugol kañum qur'ana e sunna. sifa imam abu hanifa en, kañum may imam ash-shafi'i, maliki en, imam ash-shafi'i en, imam ahmad ibn hanbal en, ha hewti e karmokoɓe ɓe wuriduɗen e muɗum hande. lakin ɓeɗo ɓe dendanigal maɓɓen konguɗi maɓɓe ɗin ko yen jogitoɗi wallitoren ɗi qur'ana e sunna, kono si ɗi lutodiri e qur'ana e sunna, ko qur'ana e sunna on jokketen. onnon en andi ɓe fof ko ɗum ɓe tindini en, karmokoɓe sunna ɓen fop, kala karmokojo wiyeteɗo karmokojo sunna ko ɗum ɗon o tindinta, ko si tawi hawri mi feppodiri e qur'ana e sunna jokke, si mi lutodiri e mo walline. abu hanifa ɓe maki idha sahha al hadithu fa huwa madhhabi, ɓe maki si hadisi selli haysi mi yi'alimo ko on woni madhhabu an on, ko on ɗo woni madhhabu an on.
Imam Shafi'i tigi ɓe maki sifa ɗum. Imam Malikin ɓe maki honno, ɓe maki wonde innama ana bashar, ɓe maki usibu wa ukhti fanzuru fi ra'yi fa kullu ma wafaqa alkitaba wassunna fakhuduhu wa kullu ma khalafa alkitaba wassunna fatruku. ɓe maki min maliki ko mi neɗɗo mi faljay mi hawritay, ndare kala feere nde mi addi si feppodiri e qur'ana e sunna ɗette, si lutodiri e mum taw memudey ɗette qur'ana e sunna on accon feere ande. Imam Shafi'i tigi ɓe maki idha sahha alhadithu fa huwa madhhabi, ɓe gayni ɓe maki wonde ajma'a almuslimuna ala anna man istabanat lahu sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama la yahillu lahu an yada'aha li qawli ahadin ka'inin man kana. ɓe maki julɓe ɓen fuu no fotti wonde kala mo feñani ɗum sunna nelaɗo alayhi salatu wassalamu o, haray kanko neɗɗo on koyo o jogito on ɗon sunna no harmani mo accugol sunna on fi konngol goɗɗo, oyna oɗo ko sheikh kaari, oɗo ko ustaz kaari, oɗo ko mawɗo kaari, oɗo ko lanɗo kaari, dagantako mo tertagol sunna nelaɗo alayhi salatu wassalam o yahana konngol on ɗon ngol wonɗo wo wonɗo. Imam Ahmad ibn Hanbal kamɓe tigi ɓe makani en wonde ma honɗum ɓe maki man radda haditha rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa huwa ala shafa halak. ɓe maki kala neɗɗo ruttuɗo hadith nelaɗo alayhi salatu wassalam hara himo e toni ngayka halakuye. Idan ɓeɗo nayo konguɗi maɓɓe ɗi ɗen andi ɗi ɗuɗi ɗo ko ala sabilil ikhtisar addirɗen ɗi, ɓeɗo fu holli e wonde si tawi makuji maɓɓe lutodiri e qur'ana e sunnata e memu makuji maɓɓe ɗin dey ko ɗum addi ha Sheikh al-Islam ibn Taymiyyah ɓe makani en wondema aqwalul ulama'i la yustadallu biha bal yustadallu laha. ɓe maki konguɗi karamokoɓe ɓen ɗi dallinortake kanɗi tigi, bal ko kanɗi woni ko ɗaɓɓante dalil, yani si tawi ɗi feppodiri e qur'ana e sunna on sati noon ɗi ɗette ɗi famire qur'ana e sunna. Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya kamɓe kadi ɓe maki aqwalul ulama'i la yuhtajju biha bal yuhtajju laha, ɓe maki konngol ngol tawata ko konngol gotol ngol. Haray heɗen wasiyodira moƴƴa wata en innu wonde enen hiɗen e 21e siècle, aduna on hande o udditike, aduna on hande weeti, a waray e wata gollitirde ko sahaba ɓen famunoko ka sengo dina Allahu tabaraka wa ta'ala, aduna wetata ha dina makko kan waylo. Eto ɗen jogitoɗen qur'ana e sunna no sahaba ɓen ɓe famirnono, ka findeji meɗen wonira non, ɗum non ko si en jangi ɗum anden ɗum, ka dewe meɗen wonira non ko si en jangi anden, ka jikkuji meɗen wonira non ko si en jangi anden, ka gollodal meɗen wonira non ko si en jangi anden. Eto ɗen kadi jannen ɗum noddanen ɗum ɗon ko wannon ko ɗum ɗon tu wawi moɓude, ko ɗon kadi kisal ngal woni, ko ɗon kisal ngal woni. Eto ɗen hattirde etagol feññinane yimɓe ɓen oɗo tawhid, feññinanen ɓe aqida ahli sunnati wal jama'a, feññinanen ɓe kadi aqidaji feddeji luttuɗi ɗin sifa shi'a en, khawariji en, jahmiya en, mu'tazila en e ko nandi e sifa ɓen ɗon fu, e kala feddeji ɗi tata ko lundiɗi lawol ahli sunnati wal jama'a ɗi tawata ko feddeji sincaɗi e ɗi zamanuji meɗen sakkitoron ɗo, sifa ikhwanul muslimina en e sifa ɓeɗo jama'atu tablighi en e sifa assururiyun kañum may haddadiyya e ko nandi e sifa ɗin ɗon feddeji ɗi tata ko sincaɗi ka sakkitode ɗo. Hara ɗiɗo fu ko en eto hattirde etagol janne yimɓe ɓen qur'ana e sunna no ardi ɓe moƴƴuɓe ɓen famiri non, rentinen ɓe e ɗiɗo feddeji ɗi tawata ko lundiɗi kañum ngolɗon lawol. Aray en daray darnde ɗo inchallahu tabaraka wa ta'ala. هذا وبالله التوفيق فما كان فيه من صواب فمن الله وحده وما كان فيه من خطأ وزلل فمني ومن الشيطان والله ورسوله منه برا. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه من كل ذنب إنه هو الغفور الرحيم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. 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 السلام ورحمة الله وبركاته.
laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.